Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Eh, mwabomba shani bonse? Aha. Ine ngana kwata ukulolekeshapo no kulanda fintu ifilecitika tafilecitika bwino awo mu Kitwe district. Ba Kitwe district tabali fair, tabali fair na kalya iyo. Ine pano twalicula sana nokula ku majele mukulwisha ati ba president Hakainde Hichilema mube mu muchipuna. Nomba bakuntansho fe balecita tabalecita ifisuma na kalya tafilensekesha ku mutima ine awa. Ukwakweba ati mwise musange ine pano so bese bambule ati pangeni group cooperative, cooperative mube 10 nga mwaba 10 oko ili ndalama ilefuma CDF eyo twala mipela 10,000 ma 10,000 Mr President, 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 President nga mwatontonkanya mwamona i 10,000 kwacha abantu muli 10 chimona kuchani chimuli aka nama 10 pin ama 1 pin 1 pin ama 1 pin 1 pin uli n'abana n'abakashi n'olupwa mwalaka na shani fe mwalaka na mwalaka na shani so ine chile ntinyako mu magrupu yakaena ninebo UPND fu nebo fu UPND badi tafirensekesha tafirensekesha nangu panono ukwa kutila ti ifo fwe bambi twalilushiramo ne fintu ifingi sana twalikele bwino mukulwisha fye ukukwata lavu ya imwe ba president ba Hakainde ukutila ti tube mwingile muchipuna twana kujele badi tapali tapali nangu chimo cho ndemo namo icho ndesanga kulubali lwande umulandu wakutila ti ba president mukubomba mulebomba mukubomba mulebomba nomba bakuntanshi baletunyantilila baletunyantilila shishibe limbi pali baumo ulila na pali ine wine teti njishibe fo president tatwasambilila kama mwamona tatwasambilila so tulelomba kuli imwe mwe buteko mutufwaile kwe fya kuchita fya kuchita tuingako pantanshi ukuchila abakuno abakuno baletu titikisha sana baletu titikisha sana tafile bombeke kanifusuma iyo nakali so cho naishira kuno kumulabasa utira tulande kwenya tafili bwino nangu panono ine okusanga nshile mona shile mona mo kwafwilishiwa pantu insalata ilolela eh mwabomba shani bonse aha ine ngana kwata ukulolekeshapo no kulanda fintu ifilecitika tafilecitika bwino awo mu Kitwe district. Ba Kitwe district tabali fair, tabali fair na kalya iyo. Ine pano twalicula sana nokula ku majele mukulwisha ati ba president Hakainde Hichilema mube mu muchipuna nomba bakuntansho fe balecita tabalecita ifisuma na kalya tafilensekesha ku mutima ine awa ukwakweba ati mwise musange ine pano so bese bambule ati pangeni group cooperative, cooperative mube 10 nga mwaba 10 oko ili ndalama ilefuma CDF eyo twala mipela 10,000 ma 10,000 Mr President, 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 President nga mwatontonkanya mwamona i 10,000 kwacha abantu muli 10 chimona kuchani chimuli aka nama 10 pin ama 1 pin 1 pin ama 1 pin 1 pin uli n'abana n'abakashi n'olupwa mwalaka na shani fe mwalaka na mwalaka na shani so ine. Cilentinyako mu magrupu yakaena. Ninebo UPND full. Nebo full UPND but tafilensekesha. Tafilensekesha nangu panono. Ukwakutila ati ifwe fwe bambi twalilushilamo ne fintu ifingi sana. Twalikele bwino mukulwisha fye ukukwata love ya imwe ba president ba Hakainde ukutila ati tube mwingile mu cipuna twana ku jele. But tapali nangu cimo ico ndemonamo ico ndesanga ku lubali lwandi. Umulandu wakutila ati ba president mukubomba mulebomba. Ukubomba mulebomba nomba ba kuntanshi baletunyantilila. Baletunyantilila. Shishibe limbi pali ba umo ulila na pali ine wine. Teti njishibe. Fo president tatwasambilila. Nga mwamona tatwasambilila. So tulelomba kuli imwe mwe buteko mutufwaileko ifya kucita ifya kutila twingayako pa ntanshi ukucila abakuno. Abakuno baletutitikisha sana, baletutitikisha sana, tafilebombekeka ni fisuma iyo na kale. So ico naishila kuno kumulabasa kutila tulande kwena tafili bwino nangu panono. Ine ukusanga nshilemonamo ukwafwilishiwa pantu insala tailolela. More news to come, my lovely viewers. Make sure you subscribe to this channel by hitting the red subscribe button down below, and also turn on the bell icon to join the notification squad. For now, I'm out. Alright, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.